chengnok ong dung la tum video chitame kopilo film along society long instame alang li fan out there lahai alam thepe tum personal alam thepe tum lutunare loplo tangte ili tum ke kuma fansi hang pi hempre ke karbia khai fan ili tum ma fansi tum iklam pi karbia khai fan plote karbia khai tum pin da ning si dola la pena kadu go banta nili tum ke ning oya lama ve la si wang nang po claim ra petna hempre ka farman longria farman la pen non KCS along sitame itu ning sipet pen chingrum pen si itu claim pachun pamika nai puthan si nilan thing la si la so difference te tum lang nai la pen la so along pen non ki banke gorbe na tun ke hang thu banke ili tuma phan constitution no amendment nai pusi 125th amendment na phan banke ili tum non ke la so deng tampom 125th amendment along ke ko PPC thap nai ma pulo tangte ili tuma bange non ki dam tangte electoral rule le somar ajal le somar sitame itum governor aphan kapin khatdan un ajako ame jati lasi governor aphan kapin khat un ajako bange non la so amendment hut ponte misasi amendment along pon nai ku penga chingwai si ili tum proposal pilum lanjot kali ako ili tum along pen mane ako la so dim along direct funding aphan ta ili tum article 280 alam bata ili tum la da edun la pen that reservation alam ta ili tum edum sita pinangan tum la that reservation aphan ke kroi kri tum do la sopen aka siksak ma sabodo la kemo itum apor hut itum chithan noi sita me pini jong si langdam lo pulo tangte ese hol banke APHLC long a party banke non na banke pilo goi thoi banke aprang ha re election do nai keche afan vut than nai bu penang komchot nang komchot piniana banke itu teklong lo bang haru kita plengune da na angdeng de ro la banke rat atum alang litum na chichini melo lasi lason emotional blackmail nang ne bangafan lapen laso dim lo meli tuang tung banke Ronjit Kamsa alang litum kumsing pen kachitho alam ke abangke la ke personnel bang ametar lo lapen prenga chi hang ko alam lo posi laso banke party ban birat nei lapen lason provoke kuri birat pen ako jong si provoke kuri party atumo banke pinige hurro arat alo banke ili tumta leader sa tuma banke theklong ida jihadang message ki le lo banke kapre ga message le rokta hai lasi lason ka pachobeya party lapen ni 100% pudagi APHLC ke hemprek ki hang a party gali hemprek ki hang a party afan ka disturb a party lo APHLC ke lagi lapen la suang mo pula langda ke lo pulu tangte jakas a tox ki pa jutko khen lo approve lo jai ka thara leader ke lapen la son thop non jong si government atum tox wang nanji pulote latum non la so latum a party atum la so ka chesong haiji aja kong pinidolang ma awilu lasi chesong se latum ke ka chesong party gali lasi non CM sar ka pin khat along si APHLC a hokpet hala han ka chojor hala otto ki vek hala ilitum ka tu ka vistame nilitum anda hemprekar ya rabina nilitum anda hempreka pan ke nangji rat bina lasi ilitum bangke non kichun unji atwaralo chonghong dum sina ilitum jong si kipachun una twarlong dam depen kichununi atwar dam rong pulo tangte ilitum ke lake moarni si towar ki mangu son mandeji lasi non kadu kawe karbing no rat ka chingrumalo ilitum hempreka fan 125th amendment ke pachun aphan la helo mangsi itum important pinai non important pinai bangke hukum sing teron hola arlo phan heta non het jongla Omar Singh Tiso sar lam ninje je aprang parliament long ninje je aprang karbiang long team karbiang long pe dakbar lo ki japon Dr. Tuliram long hang japon si CM sar japon si hu Delhi long lelo Delhi long chingwai pensi dak Dr. Janto rong pidado dak Elvin Teron dado Dharam Singh Teron dado son karbiang long intellectual atum an chingrum si hal dak proposal pilo ituma MP pan paning jedun lo lasi adhe tum question ke karju to dak laki aprang da ninje lo ke laso hukum sing men chenglok kapre APHLC tum ka ninje do sita aprang ke Dr. Janto ke aprang da ninje non da ninje monon pida ninje bomi athe alang li fan pinige latum APHLC penge autonomous state apu thake nilikai da ninje lo memorandum na hokta piram dela DC office में बता ला तुम ये पक्का memorandum थेगलों ले ला दिसपुर लों तो autonomous state memorandum पिदम थेगलों ले ला दिल्ली दा ले ला सीता में जाकास आहुत movement ना बांके APHLC अभी अप्रैल ना बांके JI का थर के talks दुलों
talks dolong lo hola so talks ke agreement awe pin pen jong si talks pa jutkok lote jayega thar lapen hala so hutame komamasi case ki doma komamasi anda guli ki roma komamasi ki thi tum bhan mange respect pepin ni tumke movement ki claim atum gali pusigi lasi lason alidar atum si lapen jayega thar ke sakuri ki claim bo mahut alangli officer do bo mahut dc do bo mahut karbi akhe aphan to contribution ethe laso pen bang thulo latum 24 plus nonda latum ke mane pilo keche aso fan mane voters pen inthan nahi puta APHLC tumsi issue ke haije sita APHLC pen le laso issue ke kirais kali mati 24 plus pen sila tum kirais ta laso issue ta latum pachunche lilo pachunche si ako APHLC damlo APHLC damlo labang ke upifan lo pulo election ke pathui bansi APHLC lo APHLC a concept ta aprang ke jongsi langdam lo aprang pen jongsi langdam lo pute aprang ke all party chingrum si APHLC ke sing lapen asam lo ini tuma phan language ke a ek nang ke impose aputhak pensi ke sing sita non bang ke pilo jayega thara party bang ke asam lo okhil gogoi aphan lurin jutti aphan lai tumen chenglok atuma phan bangsi alangli ke pangrom pensi akol so party ke sing pute koansi mane laso puthak pen jay katha kardia khaya phan isu di pachun umjima hala bangke ini tum langdam nan kogi anchot kalila latum re-election alamta ilong the haidun de no BJP ke karbiang long 26 seat along pen 26 seat ta rat ahir jume rat kanghon dun pensi 26 seat haidun lo also 26 seat along rem lab api bangke jayega thar tumke re-election dovekpo pu alam pen ki duk kilak arat afan tangka kirung alam pini chini paka re-election doji amen pen tangka rung si komane ke lada khan ka chior do tum pidun lo kaching hon hemprek amen pen patum ba komane ke khay amen pen mane ke theng ka chior tum mane ke sangti ki phur tum mane ke auto driver tum kaching hon joine pen si ke klem pa me jibon pusi alang lituma bangke lasohut sikai ni pen patame hajar pustame tangka chirung polo chirung si paklem lo laso tangka pini konat lo hisab ta ave re-election manta parsuta ave no ni re-election dolo ma re-election ta ave datlo lason dakthak si kaprek isu mentune ke mane case kachi dam jia isu men per poisa rat aphan kirung mentune ke lotaria men per poisa rat aphan kirung lapuson mane APHLC pen rat aphan ka chongthui rat aphan ke pamanghu rat aphan mane hala ahokpet ki klema rat aphan latum ki ke pamanghu bangke pinge dhora cholo athe piposi dhora cholo padim ki pudama bangke isilang name lo pulo tangte non maximum APHLC long ki klema leader to abangke ongdung BJP nat banglo lapen adhe ke bangke APHLC James Hansen asidolo adhe pipot ma bangke re-election alam ta jutko hemprek alam ta nahok ta palili de la kaduk kawe ese hol langdam lo pulote jay kathara tum a party bangke pacho baipik lapen lason emotional a blackmail a isu bensila tum bang pathuro lasi ihina nalam dai pulote non hukum sing teron pen kachitho alam long bangke that party van videt se kimi polo party van videt se kimi polo athe pipot ma hukum sing pen Ranjit Kamsa tum ko pine tum ke pakking nun si pakking nun tune ke pakking nun jong si pakking dun polo dangte laso bustu bangke latumang bong misunderstanding dulo pulote misunderstanding ke doduna phan ki karchu dun kalira misunderstanding bang ilitum pakking nun pulote laso isu bangke lapuan ke thedamia isu kalida tai sita non bangke people laso isu ben bangke politics ki pathu idam na bang sidam lo lalo lapen ladak ke tuliram ronghang CM sarafan man ki thenai ilitum mane ke pini itum Dr. Tuliram Rohang CM bhai ko manile CM ponon kacho podun ave pina phanjong si nang likai da mane gunda
nang likai ta ke theklong ke negative pulote arni sibak APHLC ta positive adhe kadim theklong tha bangai pugai mai athe piposi theklong tha pune pudam bangke pinili tumalong MLA asit apran ke ili tumalong sit live pini sit hojong sigi pabat pulotangte ili tuma CM Dr. Tuliram Ronghang ke claim pon ajoini pensi pini ke ili tum sit ho ke long lame kame aphan apran ke Karbi Anglong Autonomous Council pen budget along sikai sida ki pipon bang avela grane net mentune council pen kachirap le kapre galam sita non bangke CM sarsi 1 crore pinenga ningkan ange papapon herlo Dr. Tuliram Ronghang CM khiboma ahusi Karbi Cultural Society aphan ke cheng lak thopen pinge putti si non state government penang grant si kutti pli 4 crore cultural aphan ke pa develop jamen pen pinge long tanglo lapen la sonong kaching thura towar se alam lidlang dam busame ajat le tum chipu ajat le chipu sitame difu taun long jong si tum pini Karbi Anglong difu taun bujong si ini tum cipu damlo pulo tangte difu taun long kacilar ke dolo difu taun jot kali pini ke nang no lada khawra ghat pen ha West Karbi Anglong kita matwar punon dok muka pen ha rong mongwe na kita matwar punon full line punon lapen rong laso kapek ali long punon stame pinangan ka development ka cingthura bangke atok anu stame pini bangke ahok ahak langdam lo pulote borpung tarapungan ta ali towar kiliji kilelo angdeng pini litum theklong pulo tangte nili tum ta chini kadu beda chini laso a history alam jong si langdam pulo tangte kinut bihek a oso ahem ke chobido na oso alam along pustame alang like pokso akes along alangke nonda dubo lapen pokso akes nonda jujje lapen ahem ke chobidun lapen ihin nanat lang namno pulote aku receive alam dakla lasi lahe kadu beta court along alam ki dotang do lapen non huladak kedam amenta mohon tiso amenta endet kumamani amen ki endo hoda amuni kawiwi tu amenta hada enare lasi lapuson kachikoi pen kumani personal alam pen kaprek party nat ke driver banke laki me sense deji athe BJP a party longta non pini ke munit ke kom pugena matharang ne sita BJP a party atumke pini sita me peacefully alampen lapen insan jin nahi pusi laso alam banke party alam lo manbe sita pini non ana banke latun party afan kaninje habisili pigan lasi labangke mi uang the kali daji lapen lasuang the bang bangke laki mimi daji lasi halatum ki claim sitami muni rafak emotional blackmail pen bang claim danangle jong si antong ti da jong si peaceful ben si claim pulote konani adim pen party je tim pen mania hema thengnu long nujok ke sonda permission ave ajada ave pen nujok ke sonda lahai tum aphan ittichut ke mission aphan kali lasi non ini tu mat hanei bangke non laso puthak penjong si ahok ahak la pudambom pulo tangte party na jong si wangbom pute nitum da party pen bangke nitum da workers along party along chingwai na kok lasi la bangke isi ki pudam kang tung dolo lapen ladak along jai kathar afan alam se itum wanang ko athe jai kathar ke rat afan ki pacho bay ke lake niri tume victim bole si burunda cho adontin da lang jun long nei pu central government pen ateng pen no lada claim bom lo jol jivan mission sita lada claim pon bom lo la solo adontin da anhum medat nei pu ration card dolo Arunodaya dolo job card dolo la hey prek jama scheme banke kidu kila arat along pinili tang lasi last kijut si CM jituniki alang ki dreams alang rat aphan non lam than bom public interaction CM sar interaction dam det pen bangke rat atumlong isi kacelar la pen ningi the la pen ning ka arong do ko people lo pulo tangte
Karbi Anglong Autonomous Council si homosti along kodak ne ke dam de pin hadak EM da ke dam ki kom CM da ke dam ki kom MP da ke dam ki kom MLA da ke dam ki kom adimalong son ba develop homosti anglong ka develop na along le ke dam kali develop le mucho adimalong ki dam pen 30 department pon de pe hadak party alam pupepin hadak party alam pupepin si hadak ke party alam ta kape party banta hanglo sorgari gambra pan hanglo gambra pan hanglo lapin ke thek kere tu pan organization da KSC tu banta hang ponlo lapin KSYC tu banta hang ponlo kapre women organization